Barale urang di payo kumbu urang barale jomara pulai bakura rabab josi joba ulah de pandai tukang sapu loyang sarupo jo ame urai Allah dipakai mangko mangulang anana baka balagu si jobang riang joruswa yo lagu saluang rabab jo indang yo ado pulo barabana kapandai tukang kamambuwe bayame lancuang bayang timbago katampa juwo Bagurau saluang di hari malam para siang mangko salah saya itu gurau luar nanti ko ame kini pamali yang pambiala perak denai pakai padola jari takicu ajuo kesenian luanan tigo adoraba saluang Jawa dendang nan lagunya bagai-bagai Tuan kanduang itu salahnya lah tanpa elok kile elo yang lalu poranca ame urai Ko bapantun bale mambale talang saruwe nan mahiriangkan budaya Minang yonan usali hati-hati membeli ame kini banyak ame campuran nak janta kicu ayo dua kali
Tan kan? Ha. Ya. Kan ni kau? Kan ni? Kamu tu apa nak? Ha, tu apa kau? Ha, cepat. Macam mana lah? Nak makan ni. Ada semua dah. Sama lo pagi dah.